an cullach agus an sionnach. Léam an cullach in áide ar an ngata. Cock-a-doodle-loo ar sesin. Tháinig an sionnach. Leabhar sé leis a gcullach. Hé a chara ar sesin. Tar a nuas, tá 10 scéal agam duit. Cén scéal é sin ar san cullach? Tá ar san sionnach síocháin a bheith déanta idir na hanmhathe go léir agus na héan go léir. Ní bhaith sin na chugad adran festa, líhí an tún taobh leis an leon, go lóí an loch taobh leis an got. Níor leabhar an cullach. Chas sé cheann agus déach sé síos a bóthar. Tar an nuas a chara ar san sionnach, rachamaid ag siúil le chéile. Níor leabhar an cullach. Cad ar a bhfuil tú féchant ar san sionnach? Tá ag féchant ar na gaiir ar san cullach. Tá siad de tacht an bailach seo. Ba mis sé gimocht ar san sionnach. Fan go dtug siad ar san cullach. Ní buil dit festa iad. Beidir nór chúla siad an 10 scéal ar san sionnach. Agus ris sé lena anam. Cock-a-doodle-loo ar san cullach. Take 'em hoo, cock-a-doodle-loo.